Чаа, кежээкиниң мендизи-биле, тывалар. Ам база дараазында бичии кыска чечен чугааны номчуур бис-тир бис. Ол-ла номдан «Ачамның шолазы» деп Шаңгыр-оол Суваңның. Бөгүн чогум бистер үжелээ эвес бис. Үш-дөрт дугаар кылдыр база бир эживис чедип кээн. Айдың деп турар. Ынчангаштың шупту дөртелээ номчуур бис-тир бис. Дөрт кижи дээрге харын Айдың утказын билбейн орар боор. Бир дугаар Айдың, ийи дугаары мен, үш дугаар кижи дээрге ном, дөрт дугаар кижи дээрге сөстүк. Ындыг чүве ийин, Айдың. Дөрт кижи бис ийин бис. Дөрт кижи-дир. Кайгай бердиң даан. Ындыг-ла-дыр. Чаа, чечен чугааның ады «Редактор». Эгелээлиңер, редактор. Алызында барып, шыылак-даа деп. Адыра. Алызында барып, шыырак шүлүкчү-даа бооп болур чыгыы чораан кижи мен. Шыырак эвес-даа бол, анаа-даа шүлүкчү болур турдум ийин аан. Аныяамда мээң чогааткан шүлүктеримни солуннарга парлагылаан-даа. Солуннарның шыңгыы редакторлары шүлүктеримни чырыкче үндүрүп турарын бодаарга, шору үре-түңнелдиг чогаап турган хевирлиг мен. Үре-түңнелдиг деп чүвени көрүптер болза, айырбас боор ийин. Ам Айдың ажыткаштың ол сөстүң утказын таптыг көрүптер. Чогум үре-түңнел дээрге ындыг результат, орустаар болза результат азы кандыг уткалыг сөс-түр бе? Ам Айдың көрүптер. Уунуң соонда эвес-тир бе? Ам-даа бээр артында эвес-тир бе? Чок, бо у чок, бо ү бо. Үре-түңнел. Үрен, үрели. Бо-дур бо. Ийе, харын. Результат. Оон чүү деп каан-дыр? Дающий результаты, плодотворный, продуктивный. Чок, бо, бо, бо. Результат, плод, продукт. Результат, плод, продукт дээн-дир, харын орустаар болза. Ындыг-дыр. Чаа, улаштыр. Ынчан чогаадыкчы ажылымның кидин-не идепкейлиг үези. Кидин-не деп чүвени азы көрүптер болза эки. Кидин дээри чогум харын бо чүвени харын ындыг ийин. Кидин дээрге разгар дээн орустаар болза. Ынчалза-даа сөстүкке даянып турар болза эки. Анаа мээң даап, бистиң, мээң болгаш Айдыңның даап бодаашкыннарының ыйызы. Мээң. Не дээштиң, анаа чоруп чорууру хоржок. Ынчангаш сөстүктү көрүп турар бис ол. Айдың ам көрүп бер. Кидин дээри. Кидин түлүк база дээр эвес бе? Чок, бээр эвес-тир. Г, Д, Е, Ж. Чок, бо И чоруп-тур. Бо кидин. Самый разгар. Горячая пора. Кайда самый разгар? Горячая пора. Самый разгар. Кидин түлүк дээри, харын самый разгар. Ындыг уткалыг чүве ийин, харын. Улаштыр. 18 харлыг от-көс дег назыным турган-дыр ийин. Колдуунда ынакшыл дугайында шүлүктер бижип турдум дээн. Черле кижи ам 18 харлыында ындыг эвес бе? 18 харлыында ынакшыл-даа башты хаттырар эвес бе? Чүге дээрге ынаам кыс-биле аравыста ынакшылдың чалбыыжы чүрээмни өрттендиржип, сагыш-сеткилимге амыр-дыш бербес дээн. Кадра. Бажымга янзы-бүрү дүлгээзинниг бодалдар. Дүлгээзин деп чүвени азы көрүп турар силер бе? Дүлгээзин дээри чогум соблазн дээн ындыг уткалыг эвес бе, ынчалза-даа ам коргунчуг дээн ам хынакчы Айдың ам көрүп тур. Уунуң соонда Ү. Не? Г, Д. Бери К, Л. Көрүп көрем да, чүдүр. Нерде? Дүлгүүр, дүүрүң соонда ол-дур. Дүлгээзинниг. Ийи уткалыг. Бир-даа утказы кандыг-дыр? Бесноватый. Чок. Бо дүлгээзин. А, дүлгээзин. Бир дугаарында бес. Бес. Нечистая сила дээн. Нечистая сила. Мифическая дээн. Азы ийи дугаарында переносная дээштиң. Соблазн дээн. Ийе, харын шын чугаалаан-дыр бис. Ол дүлгээзинниг бодалдар, деңнелгелер, аяннажылгалар Дажаан хем дег дойлуп туруп бээр. Ийи дег чараш кылдыр деңнеп каан-дыр, ана Дажаан хем дег дептен шуут дойлуп туруп бээр. Дойлур деп сөстү база көрүп тур мен. Чогум дойлур дээри харын орустаар болза, волноваться дээн кылдыр сезен. Чаңгыс черинге турбас ындыг дээн кылдыр. Дойлур. Ийе, волноваться. Ийе, волноваться. Оон ийи дугаар суетиться. Ийи дугаар суетиться. Ийе, ол-дур ол. Ындыг чедин. Ол-дур. Саазын демир чүк чайгаар-ла холче кирип кээр. Кандыг шүлүктер биживейн турдум дээр. Эжеш хадың, чаңгыс хадың, куу терек дээш ажы-төл, ада-ие кижилерниң аас-кежиинге чедир. Ол-ла шүлүктерим аразындан чүге-ле ийик ажы-төл, ада-ие дугайында шүлүктерим парлаттынгылаан. Анакшылга тураскааткан шүлүктерим колдуунда чырык көрбейн барган. Ада-ие, ажы-төл дугайында шүлүктер утка-даа, уран-чечен-даа талазы-биле ынакшылга тураскааткан шүлүктерге канчап-даа четпес деп бодум хуумда санаар кижи мен. Ам бодум хуумда дээр ол дег таптыг кылдыр. Лично дээн, лично я дээр. Оон ышкаш чамдыкта мен бодум база лично деп чүвени очулдуруп чадай бээр-дир аштым. Билбес тур мен, ам мен харын бодум хуумда деп чугаалаар. Ынаам кыс база шак-ла ындыг бодалдыг турду. Ынчан бис ийиниң сагыш-сеткиливис, күзел-соруувус, ыңай бээр ажыл-херээвис дээш, ижер-чииринге чедир чаңгыс аай чүве. Мээң шүлүктеримни номчугулааш, оларны чүрээнге чыпшыр туткулап, мээң дугайымда ол-ла хевээр бижип каан-дыр сен, суг дигилээш, карактарын чивеңеткилээр. Ол чивеңеткилээр дээр кандыг таптыг, чогум чивеңнээр дээрге ындыг мерцать дээн кол сөс эвес-тир бе? Ам база көрүптер болза, айырбас боор ийин аа. Чивеңнээр дээр харын караан чаар баскылаар деп тур, ынча дүрген-дүрген чаар. Ынча турча, чок, киит бээр эвес-тир бе? Е, е, ол-дур ол чи. Чивеңнээр. Чивеңнээр. Чивеңнейн-дир деп чүве көрүңер деп каан чей. Чивеңнейн-дир деп чүве деп каан-дыр ынчан. Чивеңнейн-дир. Чок, дуу адаанда чоруп тур. Мигать, мелькать, мерцать. А, ийе, ийе. Ол харын мигать, мелькать, мерцать дээн кылдыр. Ындыг болуп тур. Карактар-ла база ынчаар чивеңнээр деп турар-дыр. Ынакшылдың чалынынга бис ийиниң сагыш-сеткиливис-даа, мага-бодувус-даа шыдажыр арга чок кынып келген. Чалын дээри чүү дээн чүвел? Чалын. Чалын. Оон ана даап бодаашкын безин чок болуп тур ийин, ону билбес. Ынчангаштың ону көрүп кээриңерде, чалын. Чалын. Чок, адаанда, артында эвес турган. Бо чоруп тур чей. Чүү деп каан-дыр? Чалын ба? Чалын. Ын. Чалын — жар. А, чалын дээри жар от огня дээн-дир. О, дег таптыг бижип каан эвес-тир. Ол сөстү сактаар азы эки-ле, чалын. Ынчангаштың. Ынчангаш чүү деп турар-дыр? Ынакшылдың чалынынга бис ийиниң сагыш-сеткиливис-даа, мага-бодувус-даа шыдажыр арга чок кынып келген. Ону билгеш, ада-иевис бисти өглеп баштап каан. Шак-ла ынчаар мээң шүлүктеримниң редактору тыптып келген. Ооң холунга шүлүктерим кирип эгелээн соонда, олар чырык көрбестээн. Ол редактор мээң кадайым-дыр ийин. Шүлүктериң парлаттырарың мурнунда оларны меңээ көргүс – деп, кадайым, редактор, шыңгыы негээр. Шыңгыы дээрге ам серьёзно деп турар-дыр. Кижи кадайының аайындан эртер эвес, ап бээр мен. Номчааш, шүлүктеримни шүгүмчүлеп эгелээр. Шүгүмчүлээр дээрге критиковать дээн, критиковать. Ооң шүгүмчүлелинге ынакшыл дугайында шүлүктер колдуунда таваржыр. Оларда шын эвес чевен чүүлдер кайы хөй боор. Чевен дээрге чүү дээн, чевен дээрге харын неуклюжий дээн кылган ындыг. Каңдай деп база болур шашакта. Чевен ам айдың көрүптер. Чевен. Чевен. Чок, бертинде эвес-тир бе? Мында чоруп турарың бо-ла. Неумелый, неискусный, корявый, грубый. Ол-дур харын, неумелый, неискусный, корявый, грубый дээн. Колдуунда билип каан-дыр бис. Чевен. Ол-дур. Чечен-мерген талазынче шоолуг сагыш салбас. Чечен-мерген дээрге харын красноречивый, мерген дээрге мудрый дээн. Ындыг чараш сөстеринче шоолуг салбас болуп турар ийин кижи. Утказын кончуг хынаар. Чижээлээрге, «Чүү уруу дугайында бижип кааның ол?» – дээш, менче караан алыраш кылдыр. «Бодум чогаадып алдым» – дээр мен. Чогаалдың үнер дөзү – амыдырал. «Ындыг уруг бар-дыр, кымыл ол, чугаала» – дээш, сырыгдадып туруп бээр дээн-дир. Сырыгдадып дээр ам чүү дээн чүвел, ону шуут билбес кижи-дир мен, база көрүптер херек боор. Сырыгдадыр, сырыг. Сырыгдадыр. Ол дээр чоруп тур, ынаар эвес-тир бе? Артын, артын. Чок, чок, бээр, бээр. Г, С, Т, чок, чок, бээр. С, Т, У, Ү, бо, С, С барар, анда Г чоруп тур. П, чок, С, П, Р эвес-тир, анда Т боор. Анда боор. Бо шей. Сырыг. Сырыг боор бе? Сырыгдадыр дээрге ындыг сөс сөстүкте чок болуп тур чей. Ам ол чон ам билир кижи, билир болзуңарза, ам санал-оолдарга Бийдеңниң адаанга бижип каар болзуңарза эки-дир. Харын сырыгдадыр дээрге ам даап бодап көөр болза, чемелээр дээн кой сөс, ынча бодаарымга, мен бодаарымга, ана. Чемелээр, харын упрекать дээн кой. Ындыг деп бодаар-дыр мен. Ам бижип каар силер, билир улус. Улаштыр. Ооң ындыг чогаадыкчы, шүгүмчүлекчи айтырыгларынга харыы шуут тыппас мен. Шүлүктерге эдиишкин кылганда, авторнуң бодалын-даа айтырбас, боду-ла шыйып кааптар дээн-дир. Бир эвес удурланы бээр болзумза, шүлүүмнү ора соккаш, отче киир октаптар. Ынакшыл дугайында шүлүктерим кадайым редакторнуң негелделеринге дүүшпес деп чүвени билгеш, найырал, ажыл-иш, аас-кежик темаларынга шүлүктерни арбыдадыр бижип кириптим. Арбыдадыр дээрге харын көвүдедир дээн. Чогум арбын дээрге ындыг санаттынмас хөй чүве дугайында чугаалаар ышкаш эки ындыг. Тараа арбын дээн кылган. Ындыг санаттар эвес, санаттынмас хөй дээн. Арбыдадыр бижип кириптим. Бак чаяанныг шүлүктерге херээжен аттар бо-ла кире бээр. Чогааттынар аайы ынчап баар. Ол шүлүктер харын бак чаяанныг дээрге чүү деп бодаар сен, Айдың, чүү дээн чүвел? Бак чаяанныг. Харын эки эвес. Бак чаяанныг. Харын чаяан дээрге чогум талант, ындыг дээн калыг сөс эвес экен, база харын чаяар деп сөстүң. Харын бак чаяан дээрге харын чүү дээн чүвел? Черле харын ындыг бак дээрге харын билдингир, ам чаяаның дээрге кандыг уткалыг ажыглаанын харын шоолуг арай мен билбейн чордум. Харын билир улустар болзуңарза, бижип көрүңер че база. Харын бак чаяан дээрге харын черле ындыг төрүмелимден ындыг болган мен деп-тир хээлигим бир-бир бодаарга. Чаа. Ол шүлүктер база кадайым редакторнуң сагыжынга таарышпас болган. Адак соонда чүгле агаар бойдус дугайында шүлүктер чогаадыр апардым дээр. Олар база мээң редакторумнуң шүгүмчүлелинге таварышкаш туруп берген. Кажан, каяа, кымның-биле селгүүстеп, агаар бойдус магадап чорааның ол дээш, кырымга-ла келир. Селгүүстеп дээри хан агаарлап дээн. Ол-ла хевээр мээң шүлүктерим чырык көрбестээн. Кадайым редактор мээң чогаадыкчы ажылымга ол хире күштүг салдарлыг болган. Салдар дээри хан влияние дээн, ону эрткен видеоларга көрген бис, сактып алыр ужурлуг силер. Ындыг-дыр. Ындыг бичии кыска чечен чугаала-дыр. Бөгүн элээн чогум каш чаа сөстер билип алдывыс аа. Ынчангаштың тыва дылывыс сайзыразын, тыва дылывыска эки чугааланыр бис. Тыва дылга база кызып арыг чугааланырын оралдажыр бис. Шупту ынчангаш дараазында ужурашкыже. Чиик чаагай-ла.